Oh, ladak itu. La ex KPLTM Welfare Society laso establish ke chu kedamtang 13, atarik ke 13 lo, 9 ma 2022, laso arni si nelitum la ex KPLTM Welfare Society ke halaso arni pensi amahang pethek ponlo, lapen non pu-an ta nelitum labangso ex KPLTM Welfare Society along keklem kedamji aphan kadokave la song kedam atum aphan anta lapu pen laso society kepangtangji aphansi nelitum ke chesik chedang ponbomlo, klem ponbomlo. La-an avelo nelitum ahin pen nangpachini abang ke. Ta ke nelitum klemlo je, nelitum CM along kedamlo, CM pen tame nangtum aphan ke MOC nangpilo, tame nelitum aphan nangpulo, NOC nangpi pusi tame nangtum aphan ke patta abang nangpi un-e. CM masi nangpudaklo, nangtum dak ke chebongbom dobom, nelitum CM nangpudundaklo, nelitum damlo. Nangtum chebongbom dobom lake nangtum alongle lo pu CM masi nangpudundaklo. Nangtum KPLTM atum nangtum cherani pulo. Lasi nelitum abang ke la CM nangpu ateng nelitum abang klembom dak dolo si. Neli jongjong kematha ateng botangte akechokche ke pudam nang pote itum ke sorkar aphan si jon nangkokpo. Athe nelitum aphan ke alangtum permission ateng pen nelitum dak office nangchekimlo, nelitum welfare society office dolo. Lasi sitame isi neli pudam abang ke nelitum sorkar mane sir, council aphan. Pen CM sir. CM sir abang ke only nangtum la chembur abang ke four lane nangdarpo, la chembur abang le rokom chot pusi press abang order. Office abang ke rokom pu abang ke order ave lake. Tame la chembur thangno mui posa nelitum aphan aphrangsi nelitum aphan nangpachini. Order nangpali ma? Order alo ave. Order alo nangpali pute nelitum methang chiplok si nelitum dak chevanji. Nelitum order alo ave lata. Order alo do pute nelitum athe four lane kedam ke la-an be jo laso chiri arong damde. Lasi la chembur mate four lane area. Tame chembur abang nelitum chiplok si nelitum chevanji mati. Tame nelitum order alo ave lata. Neli pudam abang lahelo order alo ave pensi nelitum aphan direct lake force nangke-attack lake. Adim abang ke nelitum ke nonpu sitame nelitum along approve ta ave, Naga atum pen itum kelar, apalar ave dak ke. Athe nelitum aphan akoi kevang, hobo pare nelitum along song kaprek atum abang palar thai mane nelitum M atum abang ke itum ke ave. Palar le lake. Nelitum abang ke ladak ke nelitum ke medical khuliji lapen school khuliji. School aphan nelitum ke palar kali, nelitum ke pido lake ladak Rongpi hem asor aphan. Lake dak raikom aklam do atum, lake dak school place lake. Itum dak college. Market place. Oh, market place. Okay, medical place. Medical place, college. Then school. School, dak. School place itum dak pido, lake itum ke palar kali. La longle ko-an doji nanglitum? Nelitum total 3700 bigha, nelitum aphan dak GPS nangkemari pike. 3700 bigha. Kemari tanglo he. Kemari tang GPS already Chandra Singh Kro. Also DFO, kali, beat officer. Non abangke alangli abangke deputy ranger mane lo, non ke West Department lo. Chandra Singh Kro si dak ke nang chairman lo. Nanglitum pulo. Teklo pute angton infection pute ho lahai angton hem tap dopik, hala keche kebe along le ta latum infection nei mati. Kocholo de dak office man infection bong ke. Lalo neli pudam abangke. Acha, non inte nanglitum la support te, nanglitum rat aphansi klempi pensi dak kangpu pon thaipo. Lasi ladak nanglitum akemang. Nelitum akemang abangke je, ilitum dak, ilitum Karbi akhei atum ke, methang alongri along patlo sami kecheban a-Karbi akhei, ilitum keduk kelak, ilitum Karbi akhei atum ke, kecheman atum ke longle phelang ave. Lalo public aphansi aphrangsi neli pidampo, public atum dak kecheman atum ke longle phelang ave atum do. Nani Arunachal pen do, nani China pen do, nani Bangladesh pen do, kevang ta longle phelang ave. Lanchok ilitum song along kedun sitame longle phelang kave, lasi dak ke nelitum kadokave song aphan ilitum klem kali, kadokave Karbi arat longle phelang kave atum aphansi itum keklempi. Nelitum keklem ke methang dak border area, ilitum non chijongsi cheraikom ke putangte mo arnisi ke laso apirthe ke keche kebe atum nangduk thipji. Border area atum cheraikom nangji pu ajoine si itum KPLT ahin pen ke kematha dak. Lalo. Non ko-an members dotanglo nanglitum lo dak? Nelitum ke song along, nelitum asong along ke 300. Kali 102. Oh, 102 nelitum. Three. Oh. 103. 103 abangke nelitum along cadres dolo. Anke 103 pen baad baki abangke itum la public atum mama longle kave, lo rong aso atum, itum Karbi akhei atum ta longle phelang kave atum do. Alangtum aphan sitame itum ke dak ke pek ponpo. Nelitum le kacherai rapji aphan kali, kadokave rat aphansi kematha, Karbi akhei aphansi. Athe nelitum ingnam kedo ke methang jongjong le kali, itum Karbi arat aphansi itum kachesong. Nelitum chingtim, ingphat, kachepachek, hilik kaman, police, army pen nelitum karne keduk kesung kepho ke nelitum jongjong aphan kali, khei ajoine si itum kachesong. Lasi non pusitame khei aphan, itum akhei atum penang keduk kesung do, la khei aphan sitame longle phelang kedo, keduk kesung arat atum do. Lasi lahai atum longle kave atum aphan tame itum dak pek ponpo. Inut pen itum chiri hini hini piji pusi itum dak kachingvai do. Lalo.